AKT channel panin a thakin ang muak ing ei. Ina i theihsa mah bangin ah hih Israel te ina amau zong pen amau cih loh ci vet lo veve uh cianga Iran te ina nuclear pen nei vet lo ding uh hi. A neih ding pen ko lemsa lo hi ung a cihcih pen tangtungsak ina genkhol lopi khat ina thakhat a kap gawp in Iran lamte panin ah a galkap buma kaite pawlkhat simawk ai ve. Inn le lo zong tampi tak semawk ai ve. Tua pen Iran te dia zong pen thuh kik loh phamawh limlim hi mawk ahih manin ah hong thuk kik pah takpi uh hi. Tua tawh kisai in ah bangci gen uh hiam cih leh, hih tawh kisai in Israel kumpite i van neih vanleng ahi zongin, inn le lo ahi zongin, mawtaw ahi zongin ah, ka kap kham gai ding uh hi ci ve. Heh lua hi mai. A makai a sih hanga a nuai-a pa laih dia kipsakna nei Topa uh hi cia maw. Tua in ah, phuba la suak mai lo dia maw. Tua hi in ah Israel gam lamah pen siatna lianpi tung hi kici in ah, amau lam media te in ah lim gen mahmah hi. Ahi zongin ah tua bangin ah a kap laitak un ah Israel ten pen huih lakah na na kap kik in, huih lak i cihte hih huih lak online dan ahi lo maw. In ah tua pen bangci hiam cih leh van pan ang leng ci ni, huih lak ang leng teuteu pen lawmten a thautang na mukhol mawk in na na kap khia lianlian mawk ai ve. Siam dan bel kibang het lo mawk ai ve maw. En vasa leng lai cih thadah vasa sing dawn a tuang khiukhiau zong, a tang vet lo zong kap in a kim teng khong kha kha in a vasa heuh leng nuam lo nong in ah kap kap in kha thei mahmah lo in ah sawtnate sailung khong, i saili khong ci di maw, sailung khong ci di maw, lei khong den na vau a hoih lopi hi teh cin. Ei siam loh na hi gige khong na hi thei ve maw. In ah bang hang tuang gen dihdih kei hiam cih leh ngaihsun pak lehang thautang pen gan cih taka gang ding khat pen Israel ten vanlai zong a kap khia cih mawk bel a lamdangpi khat in ah kei bang ka tuat hi, siam mahmah maw. In ah amau lah gam neu mahmah khat a om buang dia pen a pilna uh pen, leitung bup a kizel hi mawk ai ve maw. Tua hi tak cianga hih tawh kisai in ah, Ukraine lamte zong bia buaina nei maw. Tua ciangin ah amau zong a khawl hi lo, Russia lam zong a khawl zong hi peuhmah lo in ah, a iang tua vai bel denteh i a nung lamah ci ni in ah, hih kidona hangin ah Israel lamah zong a si a liam a bai om maw. Thautang khempeuh bel amau dal zo tuan peuhmah lo veve maw. Thautang nuclear ai, nuclear hi lo, bangcia rocket namte ahi zongin ah, missile namte ahi zongin ah, drone namte khawng ahi zongin ah, tuate khawng bel khauh takin ah bel a kap khia ziahziah hi in ah, a iang den a i gen mah bangin ah kap khiat loh khak ci ni maw. Tua zong bel na na om veve hi. Tua tak ciangin ah G7 te i kimuhkhopna, Canada ah kimuhkhopna nei uh in ah, tua tengah zong bang thu gen uh hiam cih leh hih G7 ten zong pen Israel lamah pang ding cih pen ngaihsutna nei uh hi ci. Tua zomah Pu Donald Trump in ah zan in ah bang thu gen hiam cih leh Iran te in ah hih nuclear pen bawl kei nung ci a kiciamna nei a hoih tak ahih nak leh ka panpih ding hi. Zong hih kidona zong ka khawlsak zo ding hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah, nuclear pen ka bawl vet kei ding hi a cih theih nak leh pen, hoih takin ah vai ka hawm ding hi. Zong kuamah bawlsiat sawm lo hi ing ci. Ahi zongin ah hih danin ah gamta a nuclear neih a sawm thapaih leh pen kei mahmah in zong ka nuai ding hi, ci-in a gen hi. Tua tak ciangin ah kumpi tuamtuam ten zong bangci gen hiam cih leh Pu Trump kiangah bangbang hi leh kikapna khawl ding danin ah vaihawm in, gelna nei in, ci-in ah, a cianpia maw. A cianpia hi mah ta se leh, Pu Donald Trump in ah bang gen hiam cih leh, ko bel ahih leh kilem un ci kei nung. Ahi zongin ah amau a sawm tuak uh ahih manin kido lelen a ci nuam ahi ve. In ahi hangin ah khat bel vau pian maw. Tua dana ahih zel ahih leh, US in pen Israel pen huh thei kha ding hi ung, panpih thei kha ding hi ung, ci lian mawk ahi ve. Tua hi tak cianga hih tawh kisai pen, hong bangci toto nam cih pen kithei nawn lo maw. Pawlkhatte leuleu in bel ahih leh hih pen kidona khawl nawn lo ding in, kidona pen hong khawl nawn lo ding in ah, galpi thumna dongah tungsuak kha ding hi, ci-in zong a gen om maw. Tua tak ciangin ah, Israel te i ngimna pi taktak bel i gensa dana nuclear bomb hong neih takpi khak ding pen amau dah lua. Tua tak cianga nuclear bomb pen a neih ma vua a kap a sawm uh hi in ah, tua cianga a kap takpi zong hi pah hi. A hiangin ah pawlkhatte leuleu in ah bangci gen hiam cih leh Iran te in ah nuclear bomb pen bawl sawm taktak lo hi. Bawl sawm taktak hi leh nei khin ding hi. Tua ahih manin ah a bawl sawm taktak lo hi in ah, tua amau i khantohna pen Israel in haza ahih manin ah a kap hi, ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah news pawlkhat leuleute in ah bangci gen hiam cih leh, nuclear pen nei khin lua mahmah hi, Iran ten zong nei khin hi a ci zong om maw. Ahi zongin ah a nei nai lo hi photphot sa ing ei maw, leitung bup news khong i gen i et takte maw. Tua hi in ah Israel in ah hihte in ah nuclear nei leh hong kiliansak ding a, ei pen i kigin loh laitak a mi, Israel mite vut le vai hong suaksak nuam ahih manun ah bangbang ahi zongin ah hih pen ki-en maimai thei lo hi, ci-in ah gen hi. Tua tak ciangin ah Iran te in ah bangci hiam cih leh, Israel te pen hong kihangsak peuhmah in ah ko zong a lau ka hi tuan kei uh a, tua ahih manin ah ko pen tu-in ah ka kap nading uh pen mun 10 gel ung ci e uh a mawk ahi ve. Mun 10 ka gel uh hi in ah, tua mun 10 pen kap a banbanan ka kap ding uh hi, tua ka zawh mateng uh pen khawl lo ding hi ung ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang a i bangci lai hiam cih leh, tua ka sawm nasa teng khempeuh uh pen khauh takin ah ka bawl ka susia ding uh hi, ci hi in ah. Tua tawh kizui in ah Israel te in ah bangci hiam cih leh, ko zong ka kap ding uh kap gai nai lo hi ung, a kapkap lai ding hi ung ci-in, tu-in a kikap zawh ni guk hi ta maw. Ni guk bang hi ta in ah khawl nuam nai lo uh. Tua hi mawk ahih manin ah bang ciang dong kikap ding hiam cih, tua 10 a cihte zong bang teng hi ding cih kithei lo ahih ciang maw. Ahi hangin ah hih kawmkal in ah bangci hiam cih leh, US kumpipa in ah hih Iran kumpipa kiangah lai a khakna le a thugenna bangci hiam cih leh, bangbang hi leh phuba kilaklakna tawh lem lo ding ahih manin ah, i tua dan ahih leh pen lem lo ding ahih manin ah, nang mahmah pen hong kipia in, tua leh na nuntakna pen hong hawisak ding hi ung, ci mawk ahi ve. In bang hang hiam cih leh Israel ten pen kumpipa, hih Iran kumpipa pen that nuam lua ta, a omna uh zong thei ung, hong kapsak in, kapkhuan hong pia in a ci ahi ve. Tua ciang Pu Trump in ah na sih ma in ah hong kisurrender in, hong kipia in ci ahi ve. Ahi hang bel tua kumpipa bel ahih leh kipiak tuak khol kei maw. Khauh tak mah in ah ka sem lai ding uh hi, khauh tak mah in ah pan ka la ding uh hi, a ci hi lai ve. Tua hi tak ciang a hih tawh kisai-in amau pen amau i ngaihsutna 10 kap ding ci-in ah, tua pen US makaipipa Pu Donald Trump in phal lo ahi ve. Na kap teitei vua leh pen tu zawh nai 20, nai 40 le nai 8 sungin ah hong kap mai kha ding hi ung ci mawk ahi ve. Tua hi ciang a bel vauvau in ah a kap takpi nam bel kithei lo maw. Tua hi in ah hih Israel te le US pen pangkhawm mahmah hi. Tua takte US pen leitung bup ukin amau sum en a zang cih ciang bek hi lo. Van lampang ah pen amah tungnung lua, sang lua, amau i level a ban zo ding khat tapa zong om lo maw. Tua hi ciang a US te ten hoi a cih leh a dang ten zong hoi cih pian mai, hem a cih leh hem cih pian mai a kul hi pian ahi ve. Tua hi ciang a US khawng pen tua dan a do ci nam hi lo limlim. Amau sum le pai mahmah zong khakcip leh gam khat le gam khat pen van gentehna in JCB khat a kilei uh takteh, tua dollar khek ngiat in dollar tawh sum a kipia uh ahi ve. Amau sum le amau sum tawh sum khek zia amau hih ziau thei lo. Tua hi ciang a tua amau i USA te i dollar sum zat lo a leitung a na gam khat le gam khat kilei thei lo ahih leh, amah a langpangte kiang amah na tua sum phal kei leh kheksak nuam kei leh, tua a kheksak theih kei leh tua gamten koima gam van lei thei lo ding cihna hi mawk ahi ciang maw. Tua khat zong pen i theih mahmah ding kisam ahi ve. Tua hi tak ciang a hih tawh kisai pen vai pen Israel te gum mahmah lai mawk ahi ciang a maw. Iran te dia pen lu vaihhuai mahmah le ngaihsutna pen tam mahmah ding kilang ngiat hi maw. Ahi hangin ah hih tengah a kawm a bang thu hong om hiam cih leh, Israel a hua gam li le gam nga kipawlkhawm in tuate mah in zong pen hih Iran te pen na huh sawm veve mawk ahi ve. Tua ciang migilo in zong lawm na nei zel i cih dan mah hong suak ve maw. Tua tak ciangin ah Israel in ah bang ci hiam cih leh hih Iran gam sunga omte, khuapi sunga omte pen na na kihem un, hong kap ding hi ung. Nunga i gensa dan mah in ah bang ci hiam cih leh, zato teng kap ding, hotel teng kap ding, mun tuamtuam kap ding pen ko target tampi tak nei ka hih manun ah hong kap mang lai ding hi ung. Tua ahih manin ah na na kihem un ci-in ah, tua kihem un a cih takte pen thu mang mahmah uh ahi ve. Thu mang mahmah in ah lengkhia pah ziahziah in ah mawtaw pen gamgi lam zuan pen mawtaw a dim a dim lampi ah amau gam sung lam a zuan khat khat bek a pai ciauciau hi ci ahi ve maw. Tua tak ciangin ah Iran galkapte zong pen tampi tak lau in a ling uh hi ci. Ahi hangin ah amau lam galkap makaite in ah thu hong gen in ah Iran galkapte pen lau vet lo in ah zong ling lo hi ung. Tu in ah galdo nuam in ah ka ci uh a ling setset, a thau zangno mek ding a ngaklah lua hi zaw ung. Tua ahih manin ah hih Iran galkapte pen siamna bukim tawh a omte hi a, training zong nam tampi tak mah a kipia ahih manin ah Iran galkapte pen hong maimai lo ding hi. Sau vei lo in ah na en un. Hih Iran galkapte pen na ngaihsut dan ung bang het lo ding hi. Tua ahih manin ah Israel galkapte a dingin ah zawhzawh nam ding hi lo hi. Iran galkapte pen zozo ngei lo ding hi uh teh. Khauh cihtakin khauh in, siam cihtakin siam uh hi, ci-in ah a galkapte bang phat ziahziah uh ahi ve maw. Bangbang ahi zongin ah Israel galkap zong leitung a minthang hi a siam a maw. Iran zong a na siam ahi leh a siam le siam hi lel hi ven maw. Ngap le ngap hi lel in ah ahi zongin, bangbang ahi zongin ah kei bang pen ka muhna ah leitung a pen kilemna le daihna pen om dikdek nawn in um zo lawmlawm lo mai hi ngei ken maw. Ina a yang leitung cih nainganzi cih pen khat le khat gawm nga a pha thei nam hi in, nih le nih gawm thum zong a pha thei lua hi in ah nainganzi i cih pen, tua thupiang laitak pen a hi thei vet lo ding i cihte pen, a hi thei lo laitak hi bek a, a hi thei lua zong na hi zel hi maw. Tua hi tak ciang a, hih tawh kisai in ah kilem nawn vet kiak, leitung a daihnam nawn vet kiak i cihte sam hangin ah om thei hi maw. A kawm a om thei, a yang ei upna pan om in ah upmawh huai lo hi maw. Tua hi tak ciang a Lai Siangtho kammalte tangtung ahih manin ka hun hong nai ciangin ah gam khat le gam khat kido ding a, kumpi khat le kumpi khat kido ding a cih bel ahi lo mahmah ta hi lele maw. Kei bang tua danin tuat ing. Tua ahih manin ah hih hun sia kawmkal ah hoihtak a i nuntakna i zat theih ding kisam a. Tua hi ciang a hih a kidote pen a kinai lua hang a kido hi lo. Gam kizom zong hi peuhmah lo. Amau khat le khat a kikapna dia pen lam napi pan a kikap aw kul ahi ve. Tua zah dung a kikap dih pen hanciam mahmah mawk ta hi ciang a, heh lo mahmah ta uh hi, hi ta mawk ahi ve maw. Heh lo mahmah ta cihna uh hi mawk in ah. Thuthangte i ngaihsut ciangin ah i leitung zong pen galmuan huai lo ci phial ni. Gam khat khit gam khat buaina hong om, buaina khat khit buaina kibehlap toto in ah Topa in ah a kammal Lai Siangtho sungah hong koihsak thute a tangtungtung hi ta ahih manin ah na nuntakna pen Pasian lamah, biakpiakna lamah, Topa a ding lam in ah na nuntaknate zang inla, na sum na paite mahmah zong Pasian nasemte, ahih kei leh Pasian nasep nading in ah, a kitangsamte, a kileina, a kizatna ahi ngiat ding zongin ah na hanciam mahmah ding hong deih ing ei le maw. Aw le, tua zah ci-in ah mai thuthak penpen tawh kimu kik ni.